Kw'amache, ebisima na ebinto binde. Timanya chindoche chinsoko. Mbuya mono omorari aye. Amache twatemire amache. Ekero nasoete kegima nairete omoinchini mpaka Tombe, amache eproblem yarenge Tombe enene sana. Eborehole yarenge Tombe twaisarance korosia ecommittee, aye toga extend ekero abanto banyore amache everywhere. Togacha korealize ng'a eborehole yaremetwe techieti inse atambe erakonye abanto ba Tombe. Eyio togendererete kobanga ng'aki togocha koye revise. Tore ase ekoremwa egesi gochia inse. Abanto ba Tombe mbabwate eshida y'amache ekora bare abange. Lakini ning'enderete kobabangera ng'aki togokora amache ase ime eye. Ande ake Amache amanene. otarandatamba omoshimiwa, korwa eboeri yaro ekero yaremetwe, goika bono engaki eng'ana yaerire, gekero mogente kobanga, naende engaki eng'ana naki moraire kobanga abanto b'ense banyore amache. Amache ayio naendete gotumeka, amache ayio nayanyorete ororo inche nachete gokora chiextension, ekero abanto banyore nkanyora ng'a ninkore chiextension, tari manga arakonye banto. Igo igo nyabangerete for the financial year egochi gocha, ekero nyaroke chibesa ororo, ekere erosigwe naende tore to extend amache abanto batonto banyore. Amache twarema for this financial year, otwarostie amache agesure, Twabekire chitangi, amache egesima biosi biagachigwe, amache abanto bachakire gotumeka. Ekero naende amache ayio togenderete koya extend, abanto baito mpaka especially maate esukuru chinyore abaibwa abanto ba ekenyoro ekio banyore amache. Amache akabere twabangire twarosirie na amache ase engera, aya akorosiwa aria ase arwete korosiwa esatellite, Nonya totagete kobeka chitangi, naro naremwe aka tara taraera mbagenderete korema, agocha kobekwa naro abanto basengera eregion bake satellite bakonye kera barobwo amache ayio. Igo amache ntogenderete koyabangera. Amache naro twabangire eproject ere engangi yake naende ya Nyakome water project, egotirimoka yachete ekabutorwa chipipe, na etangi nere totorosie chitangi ororo, amache abanto ba Nyakome mpaka Nyarioto inse, Bonsi mpaka Bridge Point, Gionseri bakonye kera amache. Right. Amache aya naya nyangena, naro twayabangire ng'aki agosokigwa, abanto bonsi bakonyeke mpaka ah, riatenge ya inse bachie gokonyeka kera amache ayio. Yes, tano mweshimiwa. Ase eng'encho ebiro bigenderete kominyoka ninche nkogenda chire iga, iga ntete bono tomorekere ange ase ecounty ya Nyamira, eh, gochakera eward ya Manga amo ne chinsemo.